Bu param yok diyor lan senin tadını yerim ben ya. Allah seni ne yaptı abi bu çocuğu nasıl yetiştirdi? Benim de param yok. Yok mu senin paran? Yok. Para istiyor Para o. versene ya çocuğa. Dün babaya verdin hepsini. Para... Bana ne Baba aldı hepsini. Bana mı dedin? İste babandan iste ona verdin hepsini. Yazmadım. Ben sana veriyorum ya kızım bak değil mi? Her gün veriyorum ben sana. Her gün geliyor yani. Kızım para iste. Bana para ver. Öpeyim bir. Hadi böyle. Yağmur bana para ver. Bana para ver. Yok. Cebinde var yalan söylüyorsun. Şu cebinde var ha bu cebinde. Kızım verdiğinde geri alacaklar. Verme. Al bak ver. Hani yoktu? Al bak. Ha. Hani yoktu ama ya. 2 saatlik. Al. Cebi yok o. Babaya verme tamam mı? Verme verme. Koy kızım içeri. Şimdi bundan iste. Sen de buraya koydun. Buraya para verdi. Bana kalbe. Verdim ya az önce.